Hambai jotono no thasinga chwng chini kok bwtang tongmani chwng sabai maliya haino hai norok bai ma kwrung phaika jotono no haino hai hambai tei chibaiya pharo 2020 eba khe 2020 ni rwchapmung je ang tabuk je recording khai tongmani ang abono kisa kisa norok no khwnari rinai norok hamjak khe ba subscribe khaide hambai hasuk hapar musical aboni channel norok naimannai hanikhe ang thaisa thaini norok no rwchabai khwnarnai hamjakma kwrwi sungsaro khairokma kwrwi sungsaro kaitorni kongno yasak yani bai dophale kwmai thangnaikha kaitorni kongno yasak yani bai dophale kwmai thangnaikha hamjakma kwrwi sungsaro wansung narungya agi sinile dopharo tabuk hwnkhe chachararang nangjak kabui muktuyorwi sanmani ohano naibaidi kaitorni thani phaya hwnkele ohano singma demano hambai hingke bai thaisa rwchabai khwnari suano painaikha o sungsarni mole nono anole naisingwi tongya kaitorni hale phaina naikha sija jora sini nangkha painaikha o sungsarni mole nono anole naisingwi tongya khaki pildi otakhuro tiarung sidi obukuro kaitorni thani thangnani jisule lama swnamkha hambai thaini to paithangkha tei